Jasemet dak ASDC asong ahin pen laso asai kapamanpon alamthe abang lahenlo. Che kedamtang Vosik achiklo niphai 25 arni, pining aningkan 2023 lo. Karbi Anglong Autonomous Council pen jasemet akimi longle aron isi kapeklang do. Lasi halabangso alongle aron abang chokche lapen laso alongle aron abang chi-withdraw nangji pu demand pensi nelitum non Karbi Anglong atok anu sitame ison sai abang dun-ikbom. Lasi kopi apotsi nelitum laso 2023-25 June arni Karbi Anglong Autonomous Council pen kapeklang alongle aron abang chokche pu kipudam ma. Laso atenglo pulotangte nelitum ke aphong aphong ningjelo je lake. Laso atenglo pulotangte Karbi akhei atum abang ke lake longle hemphu man un-elo, Karbi akhei atum asi lo, Karbi Anglong along refugee mandetpo, lapen ke Karbi Anglong along kedo-an alongle pusitame keplang atum lapen ke angtan pen kevang akhei atum sita kapanam lapji, laso policy abangsi arlo pen Karbi Anglong Autonomous Council atum klemronglo pusi nelitum ahin pen jongji. Kopima dak lang nang town areas. Town areas along abang ko Autonomous Council pen land a-value thiklo 10 lakh commercial area. Lasi laso 10 lakhs pulotangte non dak pulo je residential purpose aphan 20% pini. 10 lakhs 20% pulote ke lakh 2 lo chiri isi pen town area. Lapen abang ke town area along trade and commerce industry aphan abang ke 30%. Pulote lake lakh 3 pinangkokpo, 10 lakhs a 30% ke lakh 3. Lapen town areas along abang agricultural land sai kachitiki alongle apharman latum 10% si premium abang kehang. Pulotangte lakh 10 10% ke lake lakh 1 pinangpo ke. Si laso ateng pulotangte Karbi atum abang ke lake un-e lapen ke keduk kelak arat atum ke lake pini. Lapen ako rural areas. Rural areas ta Autonomous Council pen land a-value thiklo 5 lakhs achiri tin pen. Anke dak residential purpose aphan latum thiklo mane 5%. Lasi 5 lakhs a 5% lo pulotangte lake 25,000 lo chiri isi pen ilitum council along kenam nangji. Lasi lake chokche. Lapen agricultural land tame latum 3% pusi pu. 3% pulotangte lake 15,000 lo rong rup ajo ta longle, chiri isi alongle aphan premium Autonomous Council aphan pini. Lasi premium mane pilo. Premium abang ke kenamdun thu akam do ke mati. Lasi non abang ke chiri isi pen town area along kedo arat atum abang ke lakh 3 pensi Autonomous Council along longle chonam thu nangpo. Rong rup ajo kedo arat atum abang ke chiri isi pen 25,000 Karbi Anglong Autonomous Council along mane first class alongle chonamdun nangpo. Jongsi la nam un-e pulotangte longle hemphu itum ke man longlelo. Certificate avedet pu mati lasi. Hini abang ke ako laso annual patta longdet pen the ako periodical patta ka-convert thu ahut ta, lata ako premium pithu nangji. Lasi lata town areas along abang ke 10%, lakh 10 10% pulote lata lakh 1 lo chiri isi pen nangli la patta conversion along chotsi. Lapen ako rural areas along abang ke chiri isi pen ako 1,000 achiri tin pensi ilitum la patta conversion ahut ta ako mane premium pithu nangji, tame council aphan poisa pithu nangpo lalo mati. Lasi la chokche. Lapen ako langthu nang so phir revenue. Town areas along abang ke chiri isi pen first class along latum 220. Second class abang ke 1,000, third class abang ke 800 asonsi latum abang ke khajana ta selamlo. Lapen rural areas abang ke commercial land 800, second class abang ke 600, lapen abang ke third class ke 400, lapen ke rong rup ajo pusita industrial areas abang latum 500 asonsi khajana abang ke thiklo. Lasi lahai alongle rong rup ajo khajana kedamtang an ke nelitum sika 5 pen sika 10 si pibom. Laso adim non amun masi 500, 600 pabat vukvuk det lake Karbi akhei aphan tax amen achethok kitum akam lo, longle nangkithi akam lo lake, laso ateng itum ke longle hemphu man un-elo. Lasi lake chokcheveklo. Lapen ta hini alam neli pudun thuji abang ke 24 November arni 2023. Karbi Anglong Autonomous Council abang pulo je netum akimi along land policy ke ave, asonsi kipu new land policy ave. Ta new land policy jongsi ave pulotangte lake alangtum nelitum aphan reply nangkipi alo lo he. Ta new land policy jongsi ave pulotangte 25 June 2023 arni alanglitum pen kapeklang laso order abang ate lake kopilo. Laso alamthe nelitum pini amei pen Autonomous Council aphan arjulo nelitum. Lasi prapjin pen la 25 June 2023 arni Autonomous Council pen kapeklang akimi alongle aron mangthek lake withdraw vek nangji, withdraw re tik nelitum kachesong ingtonte, Karbi Anglong atok ano nelitum labangke laso alamthe abang nelitum ponji. Pen laso kachesong along abangke nelitum party alam chipupe pin pen dak ke khei kereng nangji alam dokoklo. Athe dak ke opposition atumsi la land premium pinang choji, revenue pinang choji, lason ke tokte dak ke kadokave arat aphansi abang aron selam rapet apotsi kaprek kaprek arat chari asong along kedo pu akorte ingjir atum anta laso alongle aron withdraw nangji pu kachesong along abangke cherap rapet nangji pusi nelitum abangke isi appeal ponlo ba alangtum aphan chiningri ponlo.